Hello everybody, so please welcome to my channel. We learn languages. Okay, today all of you meet me again with our Lao lesson. Okay, so today we are going to do or to learn lesson 64. Okay, we are going to practice everyday short conversation. Okay, so today I choose two short conversation and you can practice it. Okay, can we go right now? Okay, here we go. Lesson 64. Everyday short conversation. Conversation 1. เจ้าจะไปไสมื้อนี้เจ้าจะไปไสมื้อนี้ Where are you going today? เจ้า you จะไป are going ไส where มื้อนี้ today ค่อยจะไปเฮือนหมู่ค่อยจะไปเฮือนหมู่ I'm going to my friend's house ค่อย I จะไป am going to เฮือนหมู่ friend's house มีงานว่า Is there a party? มี There is งาน a party or a ceremony. Okay, งาน is mean a party or a ceremony. Okay, why is mean what. Okay, usually we use it for speaking. Okay, it's mean what. แม่นวันเกิดหมู่แม่นวันเกิดหมู่ Yes, it's my friend's birthday. แม่น Yes วันเกิด birthday หมู่ friend โอ้อยากไปนำเดโอ้อยากไปนำเด Oh, I want to go with you. Oh, it mean oh อยากไปนำ want to go with. Okay, อยากไปนำเด mean I want to go with you. ไปนำกันเถาะไปนำกันเถาะ Let's go together. ไปนำกัน go together. นำกัน it mean go นำกัน it mean together. เถาะ it mean let's. Okay, ไปก็ไป Okay, ไปก็ไป Okay, let's go. Okay, it mean okay. ไปก็ไป it mean go also go. Okay, but its meaning here ไปก็ไป it mean let's go. Conversation 2. อันนี้ราคาเท่าไหร่ or you can ask like อันนี้ราคาเท่าไหร่ okay, the same เท่าไหร่ or เท่าไหร่ How much is this อันนี้ this ราคาเท่าไหร่ or ราคาเท่าไหร่ mean how much is. Okay, how much is ราคาเท่าไหร่ or ราคาเท่าไหร่150,000 กีบ150,000 กีบ 150,000 กีบ150,000 กีบ 150,000 กีบ 100,000 100,000 50,000 50,000 กีบ เจ้าคือใครแพงแท้
เจ้าคือขายแพงแท้ You are selling really expensive or you are selling too expensive เจ้า you คือขาย are selling แพงแท้ really expensive แพง it means expensive แท้ really ลดแดได้บ่ลดแดได้บ่ Can you discount ลดแด discount ได้บ่ Can you โหลดบ่ได้แล้วโหลดบ่ได้แล้ว I cannot discount it โหลด mean discount บ่ได้ cannot แพงโพดบ่ซื้อแล้วแพงโพดบ่ซื้อแล้ว It's too expensive I won't buy it แพงโพด too expensive บ่ซื้อแล้ว won't buy it ซื้อ mean buy okay right now here are some points you have to remember okay so look the word บ่ได้ it mean cannot okay บ่ได้ it mean cannot for example ค่อยเมาแล้วค่อยขับรถบ่ได้ค่อยเมาแล้วค่อยขับรถบ่ได้ I'm drunk I cannot drive okay บ่ได้ it mean cannot ขับรถบ่ได้ cannot drive another one ตอนนี้บ่ว่างค่อยไปบ่ได้ตอนนี้บ่ว่างค่อยไปบ่ได้ I'm not free right now I cannot go ค่อยไปบ่ได้ I cannot go okay that's also my session today so if you think that my lesson is really helpful please share it and one more thing please subscribe my channel so that you can learn more and more lesson okay thanks in advance bye bye see you next time